Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah, dan aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Allah lah yang mengirimkan angin, lalu angin itu menggerakkan awan, dan Allah membentangkannya di langit bagaimana yang Dia kehendaki, dan menjadikannya bergumpal-gumpal. Lalu engkau lihat hujan keluar daripada celah-celahnya, maka apabila Dia menurunkannya kepada hamba-hambanya yang Dia kehendaki, lalu mereka bergembira. Proses terbentuknya hujan masih merupakan misteri bagi orang-orang dalam waktu yang lama. Setelah rada cuaca ditemukan, tahap-tahap pembentukan hujan dapat diketahui. Pembentukan hujan berlangsung dalam 3 tahap. Tahap-tahap ini ditetapkan dengan jelas dalam Al-Quran berabad-abad tahun yang lalu, yang memberikan informasi yang tepat mengenai pembentukan hujan. Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ini mari kita amati 3 tahap yang disebutkan dalam ayat ini. Tahap yang pertama ialah Allah yang mengirimkan angin. Maksud ayat ini, gelembung-gelembung air yang terbentuk melalui pembuahan lautan secara berterusan mulai pecah dan menyebabkan zarah-zarah air ditolak ke atas permukaan udara. Tahap yang kedua, lalu angin itu menggerakkan awan dan Allah membentangkan di langit menurut yang dikehendakinya dan menjadikannya bergumpal-gumpal. Maksud ayat ini, awan adalah terbentuk dari wap air yang terkondensasi di sekeliling kristal garam atau zarah-zarah halus di udara. Disebabkan titisan-titisan air dalam kumpulan ini adalah kecil dengan diameter antara 0.01 hingga 0.02 mm, kumpulan ini tergantung di udara dan tersebar merintangi langit, dan dengan itu langit kini diliputi dengan gumpalan awan. Kemudian kita teruskan dengan tahap yang ketiga. Tahap yang ketiga, lalu kamu lihat air hujan keluar dari celah-celahnya. Maksud ayat ini, zarah-zarah yang mengelilingi titisan garam dan zarah-zarah habuk semakin menebal dan membentuk menjadi titisan hujan. Jadi titisan yang menjadi berat daripada udara akan meninggalkan gumpalan awan dan mula gugur ke bumi menjadi air hujan. Para ilmuwan yang mempelajari jenis-jenis awan mendapat penemuan yang mengejutkan berkenaan dengan proses pembentukan awan hujan. Terbentuknya awan hujan yang mengambil bentuk tertentu terjadi melalui sistem dan tahap tertentu. Tahap-tahap pembentukan jenis awan hujan adalah seperti berikut.
Tahap yang pertama, pergerakan awan oleh angin. Awan-awan dibawa, dengan kata lain ditiup oleh angin. Tahap kedua, pembentukan awan yang lebih besar, kemudian awan-awan kecil, awan cumulus yang digerakkan angin saling bergabung dan membentuk awan yang lebih besar. Tahap yang ketiga, pembentukan awan yang bertumpang tindih. Ketika awan-awan kecil saling bertemu dan bergabung membentuk awan yang lebih besar, gerakan udara vertikal ke atas terjadi di dalamnya meningkat. Gerakan udara vertikal ini lebih kuat di bahagian tengah dibandingkan di bahagian tepinya. Gerakan udara ini menyebabkan gumpalan awan tumbuh membesar secara vertikal sehingga menyebabkan awan saling bertindih-tindih. Membesarnya awan secara vertikal ini menyebabkan gumpalan besar awan tersebut mencapai wilayah-wilayah atmosfera yang bersuhu lebih dingin, di mana butiran-butiran air dan ais mulai terbentuk dan tumbuh semakin besar. Ketika butiran air dan ais ini telah menjadi berat sehingga tak lagi mampu ditampung oleh hembusan angin vertikal, mereka mulai lepas dari awan dan jatuh ke bawah sebagai air hujan. Itu pula tahap-tahap pembentukan air yang terbentuk melalui pembuahan